بهتر شد؟ الان اوکیه، بگو عزیزم. خب من الان توی سالن هستم، داریم جاگیری میکنیم، هم با لایو حالا یوتیوب در خدمتتون هستیم، هم من اینجا هر وقت که شروع بشه دستمو بالا میگیرم که شما در جریان قرار بگیرید. مایکو باز میکنم دیگه، من صحبت نمیکنم که بعد اینجا یه سوال دارم بروژک جان. بعضی الان برای من تو دایرکت نوشتن که بروکسلیم میتونیم بیایم اون محل یا نه؟ شرایط چجوریه؟ برای عموم آزاده یا نه برای از موبایل و همین لایو فرانیوز دنبال؟ نه توی یه سالن بسته هست و اجازه ورود نمیدن. من هم الان مرسی. پس دوستان اگه بروکسل هم هستید، اطراف هستید، نرید به محل کنفرانس، چون کنفرانس خبری بیشتر خبرنگارها هستن، برنامه‌ریزی از قبل. بشینید پای لایو فرانیوز توی یوتیوب، سابسکرایب بکنید. من چند بار تکرار میکنم برای دوستان، برای یک رسانه مردمی مثل فرانیوز مهمه کاری که مخاطب براش انجام میده اینی که فالوش بکنه و معرفی کنه به دیگران. ببینیم تا پایان فراخوان بروکسل 20 فوریه فالوورهاش که از صفر شد اتفاقای خوبی میفته. میتونید که کنفرانس خبری هم از یوتیوب پیگیری بکنید. ورجک جان مایک تو ببند هر وقت که اوکی شد. آها مرسی. آقای ورکیانی اگه صحبتی داری بشنویم تا بریم سراغ آدلین عزیز دوباره. آره نه من خود تجربه‌ای که در اروپا داشتی و زندگی کردی، آیا از ملیت‌های دیگه، از کشورهای دیگه این نوع شیوه رفتاری و اعتراضی رو مثلا آلمانی‌ها، ایتالیایی‌ها، فرانسوی‌ها دیده بودی یا فقط الان میشه از ایرانی‌ها اینو سراغ گرفت؟ من حقیقتش حتی از ایرانی‌ها هم این شدت تداوم و انسجام و اتحاد رو واقعا ندیدم. من 20 سال سوئد زندگی میکنم. سال 88 من سوئد بودم و تجربه کردم. من واقعا به جرئت بهتون میگم که اتحادی که تو این هفته ها من دیدم اصلا هیچ وقت ندیده بودم تا به حال. و بسیاری از دوستان خودم که واقعا بهتون بگم که تا دیروز واقعا به خاطر سبزی قرمه سبزی، معذرت میخوام این حرفو میزنم، میرفتن هر سال ایران، همه انقلابی شدن. آدلین جان ببخشید من قطعت میکنم، عذر میخوام. برو جک بگو، مایکتو باز کن، بگو. از شروع شد جناب ورکیانی، من مایک با اجازهتون دیگه باز میذارم. اگر صدا رو خوب نشنیدید به من بگید که من عوض بکنم جمله. سلام و عرض ادب، خوش آمد عرض میکنم خدمت همه حضار. امروز در این نشست خبری دهند اومدیم با حضور فراخوان دهندگان تجمع بزرگ فردا 20 فوریه در خصوص قرار دادن سپاه پاسداران در لیست تروریستی شورای اتحادیه اروپا. خدمت آقای علیرضا خوندی، نماینده پارلمان سوئد هستیم، خانم عبیر السهلانی نماینده اتحادیه اروپا و آقای دانیل ایلخانیپور نماینده پارلمان هامبورگ آلمان. موبایل هاشون رو در حالت ایرپلین مود قرار بدن. اگر تمایل دارن عکس یا فیلم بگیرن هیچ مشکلی نداره، فقط موبایل ها در حالت ایرپلین مود باشه لطفا. برای که بتونم جلسه رو بهتر مدیریت کنم خواهش میکنم اگر سوال داشتید دستتون رو بالا ببرید، من بتونم با نظم جلسه رو مدیریت کنم. از آقای علیرضا خوندی خواهش میکنم توضیح دارم بفرمایید سراغ سوال. من خیلی خوشحال
خوشحالم که در کنار خانم بیرال سلامی و آقای دانیالی خانم هستیم امروز. خانم در صفحه فوریه 2023 تو استراسبورگ تو فرانسه تجمع در کنار هم باشیم. خیلی زیبا بود، تجمع خیلی خوبی بود از تمام اشخاصی که به نوع مختلف تونستن کمک بکنن و من قدردانی میکنم صمیمانه و ما تونستیم از طریق از کمک خانم بیرال سلامی در یک اکثریت واسه این قطعنامه‌ای که تاریخی بود ما خیلی سالها منتظرش بودیم به نتیجه برسونیم. این قطعنامه فقط سپاه پاسداران نبود، ولی همونطوری که میدونید سیاست خارجی تو اروپا هر کشوری مستقل خیلی مهمه. یادمون باشه که این تو قدرت پارلمان اروپا نیست که تصمیم بگیره برای تک تک کشورها. ما دلیلی که اون راه انتخاب کردیم این بود که اون موقعی بود که میتونستیم راحت تر تکونش بدیم. اگه میخواستیم بایستیم کوتاه خیلی مهمه که آنتر بتونیم کار انجام بدیم. ما وقتی پارلمان اروپا رو تکون دادیم، این قطعنامه رو دادیم، بازی شماره 2 اروپا کمیسیون هم همراهی کرد. شورای وزراست. همونطوری که می‌دونید شورای وزرا یه دونه نیست، چند تا مختلف هستن بستگی داره به تاپیک. نظرمون هستش که فردا جلسه دارم اینجا. اینم بگم که این تصمیم به اجرا گذاشتن این قطعنامه آخر به نخست وزیرا ختم میشه. یعنی تصمیمی نیستش که وزرای امور خارجه بخوام بگیرن، اینا رو باید نخست وزیرا این تصمیم رو بگیرن. و ما میدونیم که 23-24 مارس نخست وزیرا تو بروکسل جمع میشن و بعد این تجمع فشار جمهوری اسلامی نخست وزیرا نجات خیلی مشاهدهای پشت پرده این تجمع فشاری که چند نفری که میان داریم که ما بتونیم خیابی بکنیم و پشت پرده که تصمیم ها رو پشت پرده میانتر بکنیم که ما تمام اجران علاوه بکنیم. خیلی مهمه که فوکوس رو دست ندیم، تو حاشیه‌های افراطی. قصد ما خیلی مهمه اینه که سپاه پاسداران رو ضعیف بکنیم. فقط تروریست کردن سپاه نیست. قصد ما این یه متده که بتونیم ضعیف بکنیم. ساریعی فارسی I'm just explaining the process. خیلی مهمه که ادامه بدیم. امیدوارم واقعا که فردا تجمع پرشمار باشه. یه سری سپیکر
امیدوارم که ما بتونیم خدمتتون تشریف آوردید. به نظر من شما توی این موضوع خیلی رول مهمی رو داریم تا اینکه درست صدای ما باید تو پخش بشه. مثلا تشکر که همکاری کنیم توی این پروسس. به نظر من RGC شما گفتیم که خیلی مهمی تروریست گذاشتن نیستش، ولی این پوینتاش یه نتیجه خیلی سمبولیک خیلی قدر پروسس که واسه همین در حال حاضر خیلی کشورها نمیخوان کنن، چون که اگر این عدد بذاری دیگه راه برگشت واسه اروپا نیستش، دیگه قطع رابطه چیز همیشه با جمهوری اسلامی هست. واسه همین هم نشد که هم قدم بذارن، واسه همین هم کشور سخت کنید، هم واسه همین قدم مهمیه که ما موفق بشیم. برای مجلس شاید چند ماه قبل بدونیم یکم بزنن بیشتر شد کنیم به موفقیت برسیم. نشد که هم قدم بذارن، واسه همین قدم سخت Hello to you all, and thank you for this very great interest in being here and covering this press conference. But I hope that we will see you all tomorrow also in our demonstration that we are having to raise our voices to the council when the foreign affairs ministers are coming together in the evening and decide on the steps ahead. My name is Abir Arsahlani. I am an elected member of the European Parliament from Sweden, belonging to the same political party, one of the two political parties in Sweden, Centerpartiet, alongside with Mr. Abir here. And my hope is we can show the council where we stand, united as Europeans, because all of us are also Europeans. We are not only migrants, but today we are strong voice also in Europe. And this is what I hope to do, because let me be very, very clear. The European Parliament, the only elected by the people directly institution in the EU, has already taken a stand, and we stand with the people of Iran against the aggressive, murderous regime in Iran. This is very clear, and in the last January Strasbourg session, we adopted a resolution calling on the foreign affairs ministers in the EU to put a terror stamp on the IRGC. Our voice is very clear in the European Parliament, and we do believe that the Council has to act upon that call. We have chosen sides in the Parliament, and I do hope that the governments of the EU also clearly choose sides, because either we go to the down to history as those who upheld the regime in Iran, of those democracies who stood by the Iranian people in the revolution for freedom. So this is what I hope with the demonstration tomorrow. I have some more things to say, but I'll await your questions instead. Thank you. Who stood by the Iranian people in the revolution for freedom. So this is what I hope with Can I tell you in English or demonstration tomorrow. I have some more things to say, but I'll await your questions in the revolution for freedom. So this is what I hope with the full support for what you are doing in Europe. It's not a European issue. It's a whole world issue. And you have to say in English, so whatever we can do, we do it to get rid of this horrible machine. And we appreciate what we do. To show that full support for what you are doing in Europe is not a European issue. It's the whole world issue. It's support. Whatever we can do, we do it to get rid of this horrible machine. And we appreciate what you do. It's not a European issue. It's the whole world I'm saying in English that it's easier for. We know that we're now waiting for the miracle tomorrow, but it's everyone waiting. They're exactly in Iran, waiting to see what's happened, and want to see that. So, what's your next step? To be waiting for another gathering, another lobby,
What do you want to do? Now waiting for the miracle tomorrow. I'm saying in English that. So what's your next step? There won't be a miracle tomorrow. So we're waiting for another. ولی اگر شما از موضوع صحبت بکنید فکر کنم ما می‌دونیم که ما خیلی سریع می‌خوایم این رو بگذاریم ولی اگر این راحت بود قبلا انجام شده بودش. اصلش معجزه‌ای که شما صحبت می‌کنید این پیما بودش. من الان از اون می‌خوام خیلی سریع یونیک سکیوریتی کانسل وزیر اروپا خارجی نماینده از جمهوری اسلامی دعوت نکردش نماینده از بشه دعوتی که شما صحبت ما اینو چند ماه پیش هر کی میگفتش اصلا قبول نمی‌کرد. این خیلی رو ما توی این 5 ماه این راهی که رفتیم این مدیکال بودش چون که همبستگی داشتیم چون که با هم دیگه فشار مخصوصا این تظاهرات‌ها خیلی اثر داشتش خیلی کمک پیش از این نماینده‌ها چون که ما میتونستیم جوری دیگه با قدرت دیگه با کلیدا می‌صحبت کنیم این مدیکال اصلش ما رسیدی دستمون ما فقط طلب بعدی هستیم فردا مهمه واسه جلسه مارچ اما باید اونجوری شد بزنیم یه سری هنوز منتظرن که ما خسته بشیم یه سری هنوز فکر میکنم ما دیگه چیز نفس زیاد نداریم باید این موضوع ولی اگه ما ثابت بکنیم ما تا آخرش رو بریم اونا کم کم یه سری هنوز منتظرن که ما خسته بشیم یه سری هنوز فکر میکنم ما دیگه Yes, thank you for your support, and I do believe that the Iranian issue is an international one, of course, and that's why the UN will be very, very crucial, because even if the EU Council tomorrow puts a terrorist stamp on the IRGC, we need also the rest of the world. But we as the EU, we have actually a great responsibility here, because with the withdrawal of the US from the international global agenda, and we see that there is no one that is filling that gap, the UN is being crippled by its own institutions, its own bureaucracies, the EU has to play that role and be the voice of the voiceless who are not represented. So I do believe that the EU should take the first step, and that's why we are doing this. When it comes to the road ahead and the miracle of tomorrow, every day is a miracle because the people of Iran are focused on it. And as long as they are doing it, we have to keep fighting. And unfortunately, in some aspects, democracies can be very tricky because they are so bureaucratic and it takes time. But we have to take that time, and we have to take every day and day. I don't believe in just one solution that will solve everything, because the problems are so great, but also the enemy, the regime, the mullahs, they are not easy ones. But they have been operating for free for 3 years now. And they have got a grip on our society, but also over the international arena, and we should not underestimate. We will need to advocate a lot of pressure before these countries established who have not had war for a very long time, who have had peace and democracy for a long time, to realize what is at stake here, what is on stake here. It's people's lives, it's their freedoms, the right to democracy. I always call it the right to breathe, to be free, to breathe the air that you need. And I know that this will come. The day or Iran will come, but it will need a lot of hard work, and we have to stand together with solidarity. We should not let ourselves be split in small conflicts that maybe are personal, I don't know, but also ideological. We should always work towards, the freedom of Iran and its people. That is the aim, and that is what we should all the time work for. And then the rest, it's up to you guys, Iranian people. محدودیت سالن به ما اجازه نصب چند تا میکروفون رو همزمان نداره. در طول سپاس گذارم از اینکه این چالش رو راه یافتیم و فکر می‌کنم که این این روز تا پایان به نتیجه رسیدن فکر نمی‌کنم که اگر خاطرتون باشه گرد همایی استراسبورگ اتحادیه اروپا نتونست به نتیجه برسه که یک پارچه در مورد این تصمیم بگیره.
علتش هم باید بهتر خودتون بدونید، به خاطر اینکه هر کشوری در ساحل اروپا در مورد منافع مختلف داشت. اینکه منافع مشترک داشتن، هر کشوری بر اساس نیازش با دیگر داره معامله می‌کنه. اینکه خب ما دادن آیا چه شانسی داریم که دوباره این 27 کشور بتونن در یک مورد همگی با هم تصمیم بگیرن؟ آیا ما چند کشوری بر اساس نیازش با دیگر داره معامله می‌کنه؟ اینکه خب ما دادن آیا چه شانسی داریم؟ خب عزیزم، برنامه استراسبورگ با اتحاد اروپا رو چیز نکنید، میکس نکنید، به خاطر که دو تا چیز مختلفه. پارلمان اروپا که یکی از سه تا بنیاد حکومت هستش، اون هم شروع کردم گفتم که اونا تصمیم گیرنده فارن پالیسی نیستن. این 27 کشور مستقل تصمیم هستش. ولی چرا ما از پارلمان اروپا استفاده کردیم تو استراسبورگ؟ به خاطر اینکه داینامیک این سیاست رو عوض میکنه. وقتی که همونطور که خانم صراحتا گفت، وقتی که elected members of parliament، صدای مردم واقعی از 27 تا کشور میان کنار هم، از حزب‌های مختلف، ایدئولوژی‌های مختلف میان کنار هم، میگن که به کشوراشون میگن، به وزرای خودشون میگن you need to take this step. خیلی قدم زیبایی. الان خب شما ازتون درسته 27 تا کشور مختلف، 27 تا سیاست مختلف به منافع خودشون. And that is correct. Every country needs to look at their own needs first. And that's logical. خیلی مهمه. ما اینا رو باید درک کنیم. See their objection and make sure that we have solutions for every single country. And that's what we are doing behind the scenes. That we are addressing every country separately, discussing their objectives and give them individual solutions. And I'm hopeful that we are going to reach our goal. We have a lot of bright brains in the Iranian diaspora. And I'm proud, واقعا افتخار میکنم که همه دست رو دست هم دارن. And they are working together against the common enemy. And I'm proud, واقعا افتخار میکنم که همه دست رو دست هم دارن. And they are working together against the common enemy. در شما شاید دو سوال پرزنتون میدارم برای قرار دادن سپاه تروریستی به نظر میشه که تمرکز شما بر پتانسیل ایران خارجی و داخلی است که با وجود هزار میلیارد دلار شنی خواهیم رسید نظام هستند و از نیروهای سرکوب در سپاه تروریستی و شما بعد پایه‌ی این خواسته ها و وجودها دارید با ها در تروریستی خواهند شما گفتید. پرسش من این است آیا در وجه دیگر سپاه مستقیم یا غیر مستقیم اروپایی ها نهادها و خودش رو مورد خطر و تهدید قرار می‌دهد؟ آیا هرگز از این دریچه به مسئله تروریستی خواهند سپاه وارد شدید؟ سپاه پاسداران جمهوری اسلامی ایران یه نهاد crime syndicate, world's biggest crime syndicate, and they have این نهاد به
کشورهای اروپایی با هم خطر میندازه. الان درونایی که تو اوکراین داره روسیه استفاده میکنه، خب واسه امنیت ما تو سوئد، تو آلمان، تو تمام اروپا امنیت ما رو در خطر میندازه. و اینو ما از روز اول سعی کردیم که به کشورهای اروپایی جا بندازیم که فقط تجارت با اینا نیست، اینا پاس اروپا بتونه جلوشو بگیره. پاسداران خاک اروپا انجام دادیم که الان دیروز خبر اومد که ایران اینترنشنال دفترشون رو به دلیل تهدیدایی که میاد مجبور شدن فعلا برنامه نذارن. این تو خاک اروپاست. سپاه تو خاک اروپا، مردمی که تو اروپا دارن زندگی میکنن تهدید میکنن و به هیچ عنوان این حق رو ندارن که بیان تو اروپا و رسانه‌های آزاد رو بخوان تهدید بکنن. به هیچ عنوان ما با عنوان سیاستمدارای غربی نمیتونیم هواپیمایی که سپاه پاسداران PS 752 با روابط زد، اکثریتشون کسایی بودن که تو اروپا و تو آمریکای شمالی زندگی می‌کردن و جرمای لیست جرمایی که سپاه پاسداران انجام داده اینقدر طولانی تو خاک تو اروپا تو غرب و ما همه اینا رو داریم، سندها رو داریم جمع میکنیم، اضافه میکنیم که کشورهای اروپا یادشون نره که چه اتفاقایی تو خاک خودشون افتاده از طریق سپاه. این خیلی مهمه. اکثریتشون موضوع فراتر از مرزهای ایران میتونم باش کنم انگلیسی هم موضوع آمریکای شمالی زندگی میکردن. Of course, we talked about IAGC's role to designate different countries. They have committed murder in European soil. They have threatened free media, Iran International, for example, yesterday that they are giving up their own office in European soil because of the threats that they have done. The Ukrainian airplane, PS-752, the most of the passengers were Westerners living in the Western countries. And they smuggled, for me, IAGC is the world's biggest mafia crime syndicate organization. They are smuggling oil, gas, they are smuggling people, narcotics, weapons. They have the destructive roles in Yemen, in Iraq, in Lebanon, in Syria, and all of this, their role in Syria, for example, they created a huge refugee wave to Europe. So their actions has consequences for the European countries, and we need to acknowledge that and make sure that the politicians understand the consequences if they don't act. Yes, can I just have a comment, a brief one? There are some myths in Europe and on the international arena that they have to be busted. You know, there are myths like the IRGC, they are no harm because they only operate in Iran. So let them oppress the Iranian people. No, as Ali Reza Kundi here just mentioned, they are very active in other parts of the world. And Iran is also perceived as being a factor of stabilization in the MENA region, in the broader Middle East region, while in fact they are much of the destabilizing factor that is going on the ground. So that myth has to be also busted to showcase where they are involved and how they are contributing to upholding armed conflicts that is causing other people's lives and also damaging in the long run also Europe. And the third thing is the myth that many here are saying, and that I hear in the corridors being whispered, that the road for Iran ahead is not clear. To me, it doesn't seem very unclear. I mean, I don't know who is spreading that propaganda. It might be some of the opposition who are not finding any specific role at the moment. They are creating that kind of back talks.
towards these efforts. But for me, the road is very clear, and the Iranian diaspora everywhere have been very, very clear on what the road is. So there are some myths that need to be busted, and I do hope that we help each other in that. اجازه بدید چیزی عمل بکنم. اداره امنیتی آلمان هم جدیداً اعلام کرده که حتی زمین آلمان اون ایرانی‌ها در خطره. یعنی به نظر من هنوز دولت آلمان هنوز متوجه نشده که این مشکل ایرانی‌ها نیستش، این مشکل اروپاست، مشکل خودشونه. وقتی که یه مملکت نمیتونه آرمان خودش رو، زمین خودش رو سکیور بکنه، اصلا همیشه از دست داده. واسه همین حتی این هم آدم باید اعلام بکنه و هی بیشتر به قوانین‌ها فشار بذاره. آره، گفته میشه که چه از اون جمهوری اسلامی گذشته در میزان وجود سپاه در قدرت و سیاست و اقتصاد افزون شده. به قول میگن که نمیشه جمهوری اسلامی رو منفک از سپاه تعریف کرد، به مستقیم که از سپاه هر رو نمیشه تعریفش کرد. اگر شما موافق هستید بفرمایید که در صورت پیروزی شمولی شدن سپاه پاسداران اروپا این مسیر به چه سمتی پیش رفته و تکمیل مبادلات اقتصادی کشورهای داخل اروپا با جمهوری اسلامی به کجا خواهد رسید؟ خیلی من 100% مطمئن نیستم که اگر از سوالتون متوجه شدم هنوز تو فاصله دارم کار میکنم کم کم، اگه اشتباهی جواب دادم دوباره سوالتون. ولی به نظر من آره اینا به هم دیگه اینقدر وصلن که آدم میشه منتج کنه. وقتی که ما بتونیم سپاه رو بذاریم یو تروریست، واسه همین این جمهوری اسلامی شکست خیلی شدید. این قدم واسه همین مهمترین قدمه، واسه همین سخت‌ترین قدمه، واسه همین اروپا هنوز به هنوز حاضر نیستش انجام بده تا مطمئن بشه که ما حاضریم تا آخرش بریم. ولی اگه این انجام بشه این دیگه اول آخر جمهوری اسلامی و اول آزادی مردم باشه. آقای ایلپانی بود کاملا درست بود. یعنی ما این قدم رو 5 ماه پیش کلید این انقلاب ضعیف کردن سپاه پاسداران و اینو میدونیم که ما این قدم رو بتونیم موفق بشیم. تهدیدایی که از ایران میاد و جمهوری اسلامی میاد واقعا لرزیدن، واقعا ترسیدن از این قدمی که ما داریم برمی‌داریم و همه حاشیه سازی هایی که تو فضای مجازی میکنن که فوکوس مردم رو از جاها بیارن برن به مشکلاتی که اصلا وجود نداره، اینا قصدشون اینه که ما تجمعمون به بزرگ نشه، اون فشارهایی که میخوایم ما نتونیم بیاریم، وجههامون رو بخوان خراب بکنن. خیلی کارا دارن پشت پرده میکنن با سایبر آرمی که دارن، به خاطر اینکه این کار آخر خط جمهوری اسلامیه. ریزش پیدا میکنن، میفتن جون هم دیگه و ما خیلی راحت با قدمایی که بعد اینکه ما این کار انجام بدیم ایران پس میکنیم. به خاطر اینکه این کار آخر خط مجدد سلام به همه. میدونم که و میدونیم که شما خارج از تمام دسته‌بندی‌های سیاسی دارید این کار رو انجام میدید، اما چقدر اتفاقهایی که داره بیرون از این اتاق در بین اپوزیسیون میفته و اتحادی که حالا به هر شکلی داره شکل بگیره به شما برای هدفی که دارید میتونه کمک بکنه و چه جاهایی میتونه به شما ضرر بزنه. شما خارج از تمام دسته‌بندی‌های سیاسی دارید این کار رو انجام میدید، اما چقدر اتفاقهایی که بیرون از این اتاق چه ضرری بین اپوزیسیون کجا
اتفاقا ایجاد خیلی زیباییه. ما هر قدمی که اشخاصی که هم شناخت بهتر از من و دانیال و خانم عبید دارن در ایران و ما اینجا بزرگ شدیم، خیلی شناختار رو در مورد سیاست ایران نداریم و اشخاصی که این شناختار رو دارن، تجربه دارن و شاید در آیندان بخوان برگردن ایران یه نقشی داشته باشن تو سیاست ایران، خیلی زیباست که کنار هم بشینن، ملاقاتایی داشته باشن. خیلی خوشحال شدم آقای خانم و خانم علی نجات دعوت شدن کنفرانس سکیوریتی تو خیلی زیبا بود. اونطور که شنیدم آقای اسماعیلی و خانم علی نجات بعدش میخوام برن یا بعد این قدم و اونجا فشار بیارن. خیلی زیباست. من هر قدمی که برداشته میشه واسه اتحاد یونیتی رو واقعا تشویق میکنم و افتخار میکنم و مطمئنم که ما رو به نزدیکتر به مقصد میرسونه. کوتاه توی این الان هر کی هم یه قول مخصوصی داره، یه چیزایی مثلا من در مورد سیاست ایران انقدر زیاد تجربه ندارم، نمیدونم، ولی من سیاست اروپا رو آلمان رو میدونم، طرز فکر سیاستمدارای آلمان و اروپا رو میدونم. مثلا من دارم تلاش میکنم تا اونجایی که میتونم تشریف هستم برگردم درمو بذارم سوالای دیگه با کسای دیگه که اکسپرت رو موضوع هستن. شما سوالش دوباره ببینید در حسب همونجوری که بازم دارید اتحادیه اروپا منافع زیادی با ایران داره، یعنی بازار موقوفگی رو به این راحتی رها نمی‌کنه. این کشور دنبال یک آلترناتیو میگرده یا یک پولی میگرده از جای دیگه که آیا بعد از گذاشتن رژیم جمهوری اسلامی میتونیم منافع رو بازش بدیم. در واقع من فکر کنم مشکل اصلی که الان اتحادیه اروپا نمیتونه تصمیم بگیره یکی از دلایلش این باشه که بعد از اینکه این افتاد چی با ما کار میکنه یا چه پولی با ما خواهند داد. مرسی. I'm answering this in English because I also want to comment in that question. The thing is that for European countries, they have a lot of financial problems that are going to follow the sanctions and everything. 20% of the European trade is with Iran. We are talking about several hundred billion euros every year. We saw that Europe is going to take a step for the 10th sanction package worth 11 billion euros every year in the upcoming days. So every step is costly for Europe. And you need to consider this, that we have enough problems already. We have problem with inflation in our countries. We have problem with the effects of the pandemic. And we have energy crisis in Europe. We have a war in European soil. So of course, if we could have a unified opposition that directly could speak with the European countries and make the assurance that if Europe stands in the right side of history now and pay the price, we need to remember that Europeans need to pay a price for that step. Then, in a free Iran, they have all of the opportunities to be a strong partner in rebuilding Iran. And that's really important. And in our documents, I'm looking at the unprecedented audience, we are talking about alternative costs when we are giving them arguments, alternative costs. So we are thinking about all the objectives that they can have
and give them a proper Western answer to these questions. Yes, I mean, if you see how the EU acted when Putin decided to wage a war on European soil against Ukraine. Ukraine is a very big trade partner to the EU, and now they are also a country that holds the candidacy status to become a member of the EU. Our destinies are very intertwined. Our economies are very connected to the Ukrainian economy and to the Russian in the prolonging. I mean, the energy crisis is because of lack of gas, and a lot of the gas came from Russia. But still, the EU decided to boycott Putin and to cut off the money to him, so we can starve his government, so they cannot continue with the war. And this is also a price that the EU paid, because they believe in peace, because we believe in the freedom of the Ukrainian people and their right to peace. And I think this is exactly the same thing. Here is not a foreign force that is oppressing, that is killing, but it is from the national context, from Iran, that is coming. And a regime that is so murderous that it doesn't differentiate between old or young, child or woman or anyone, and armed or unarmed, it doesn't matter. As soon as you use your voice, then you are deprived of your human dignity and your human life. So, of course, I think that it will come to a price. I mean, we all understand that. But I do believe that it is worth paying, not because of me, so I can have lower gas bills, but because the Iranian woman deserves to have her air free and to breathe. And that is what is at stake. But also the stability of the region. I mean, who is not tired of the Middle East being always on the news because of terrorist attacks, because of killings, because of oppression? And Iran is very much involved in every jar, in every cookie jar that you have in the Middle East. Iran is involved. You have the fingers of the mullahs regime, either with the political means or with their concrete hand, that is the IRGC. So that is why this is very important to put them on the terrorist list, not only because they are terrorists and they are using the methods of terrorist organizations, but also because we need to strangle the money supply to the regime in Iran. And we know that a lot of the financial operation, when sanctions are put, they're diverted to the IRGC, and we know that they're using different methods to still continue with the inflow of money. And we have to strangle that. We have to stop that. اجازه بدین چیزی من میخوام اد بکنم و این که یه چیز خیلی مهمی گفتش که میخوام هایلایتش بکنم. پرایس من خیلی بیشتر دوست دارم بگم اروپا باید اینوست بکنه. این سرمایه‌گذاری حتی واسه خودش. این موافقت با آرگومنت مهم هستش و خودمون می‌دید به حقیقت تو سیاست این چیزا وقتی که کتاب خیلی یادش میاد. این نه تو گروه‌های خودش هم هستش اگر اینجا سرمایه‌گذاری بکنه. ولی متأسفانه فقط سوال اکونومی و چیز نیست، اقتصاد نیستش. متأسفانه حتی اون پولیتیشن‌ها همین هستن. اون پولیتیشن‌هایی که خیلی هومانیستیک فکر می‌کنن به فکر اکونومیشون اصلا نیستن توی موضوع، یه دلیل دیگه هستن که همراهی می‌کنن. وحشت کردن، ترس، خیلی تصمیم‌گیری‌های سیاست ترس هستش. می‌ترسن که مثلا دوباره فیل استیت بشن، این چیزایی که لابیست‌ها تو گوشاشون خوندن. ایران مقایسه می‌کنن با کشورهای دیگه که آدم نمی‌تونه مقایسه بکنه، چون که سیچویشن فرق داره. سیچویشن با مثلا اتریش فرق داره. اونا ولی ایران رو با سوریه و کشورهای دیگه مقایسه می‌کنن. واسه همین اینا میترسن مثلا این سیچویشن سوریان بشه، رفیجی چه اثری داره یا سوالای دیگه. وقتی که ما اینو بتونیم نشون بدیم که این ترس اشتباه هستش،
هم ما بتونیم پرشر رو بیشتر بذاریم که بیشتر مجبور باشن از صدای مردم تو دموکراسی از مردم یه دولت باید کم هستش که قدرت دست مردم هستش. ما میتونیم به نتیجه خوب برسیم. مثلا از دو تا سایت به نظر من اروپا خیلی چیزی خودش توریست هستش و اینکه چیزی کمتر از اعتبار خودش رو الان توریست نیستش میتونه از دست بده. به نظر من اگر همراهی نکنم به زودی هیچ وقتی به یه پولیتیشن اروپایی نمیتونه بگه ما طرفدار حقوق بشر هستیم، طرفدار قانون مردم تازه جنسیتی براشون این حرفایی که همیشه دوست دارن پولیتیشن ها بگن الان بعدشون بدن که حرف یا عمله. مثلا اروپا خیلی الان چیزی نیست، فقط متوجه نشدن کار ماست که بهش نشون بدیم. This is again a comment, it's not a question. We all are trying to convince European communities to help us. We have to bring to their attention and ask them very politely, are you guys waiting for another September 11 to happen and then react? The criminal Islamic Republic of Iran is capable of doing everything, and they don't hesitate to do that. They have to be proactive and not reactive. They have to start working and knowing that. They have all the signs. What else they want to see? They have to understand that this is a terrible situation and they have to work to stop it before the mushroom cloud comes out. Happen and then react. The criminal سوال نداشتم شکم. آزیتا روستانی هستم از گروه یوت فور فریدام در بروکسل. من دریافت کننده جایزه شجاعت برای زنان ایرانی 2022 در پارلمان استراسبورگ بودم. من دو تا سوال دارم. البته نمیدونم با سوژه‌ای که با سپاه پاسداران هست یک ذره فرق میکنه، ولی فکر میکنم خیلی مهمه. ما دشمنان دیگه‌ای داریم در پارلمان اروپا به نام نایاک و نایاک لوبی‌های خیلی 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 قوی دارن در پارلمان اروپای بروکسل. شاید در استراسبورگ نباشه ولی در بروکسل ما خبر داریم ازشون که پشت سر خیلی کارهای ضد قانونی میکنن برای گروه سپاه پاسداران. من حاضرم شما در راجع به نایاک آیا کنتکتایی داریم؟ آیا داریم باشون از باشون مواجهه میکنیم؟ این یک سوال من. و من خبردار شدم که چند روز اخیر گروه علاوه که ما در بروکسل بهشون میگیم انتیلا در ایران حضور پیدا کردن. آیا انتیلا گروه علاوه و من از حضور رهبرانشون در ایران خبردار شدم. آیا گروه‌های سیاسی بزرگ مثل شما پارلمانی‌ها خبری از این مسئله دریافت کردیم و آیا می‌دونید به چه دلیل انتیلا علاوه در ایران شرکت دارن با بزرگان جمهوری اسلامی؟ مرسی. It's very important questions. Thank you for that. And of course, I have seen them, both of them, and about your first question when it comes to NAC and the Mujahideen. They are always running around in the hallways and corridors of the parliament, mainly here in Brussels, as you also very well noted, but also sometimes in Strasbourg. And I have to give it to them. They are very persistent and persevering. I mean, they are always in the hallways. You always see them running around, talking to people, have meetings all the time. And I do believe that is, it's because there was an empty space and they filled it.
Many of my colleagues, they don't know who to talk to when it comes to Iran. But now with the declaration and I mean also the Washington conference that was held, I think the alternative voice is forming. And now we have to give it space in the Parliament and the EU institutions. So this has to be a prioritized next step. That the opposition that is forming now with a very clear agenda, with a very clear roadmap ahead, for that one to take more space within the corridors of the European institutions. And I'm very happy to help. And I'm very proud to say that I have never spoken to neither Nayat or the Mujahideen. I think it's, for me, it has been very, very important to show, of course, I don't intervene in the Iranian issue in the discussions between you guys, but I know what I stand for, and this is what I have chosen for myself. And I try to also enlighten my other European colleagues because they need to know they do not understand the context. And that is the answer to your next question. If we knew that Al-Qaeda has a very big camp in Iran, and maybe it has been a trade-off to give Mujahideen Albania and Al-Qaeda to come to Iran. I don't know, but this is what I think of sometimes. No, not many know. That will be my short answer. Thank you for your question. Me and Abir and Daniel, for that matter, we speak on a daily basis and we try to help each other with information. For example, for many European parliamentarians, they don't know that Mujahideen sometimes present themselves with other names than Mujahideen. So I have contact with Abir and send him the list of the names that they are present themselves with, so they know who to talk to and who not to talk to. We know that Nayak still is very active, but it's not only Nayak. It's more groups, lobby groups. But I can say with confidence that we know about a lot of them. And if they take steps and moves, we have our own moves, and we are well connected. And Abir can directly speak with most of them and limited their access to the European corridors. And we are very active to make sure that these kind of organizations doesn't have the access, but it will take time, as Abir said. As much as the Iranian opposition can take more steps to unity, and it's easier for us to, every one of us, to facilitate connections with the right partners in Europe. And when I met the different opposition leaders, I told them to use us as a tool to gain advantage, because we know about European politics. We have connections, and we can make things happen really, really fast. And the response is fantastic. They have taken steps, and hopefully we will see the results in the near future. سوال دیگه هستم. با سپاس از حضور شما این امکان دادید که این برنامه امروز باشه. انقلاب 1401 با شعار زن، زندگی، آزادی شروع شد و شما هم برای رسیدن به این انقلاب روی اصلی ترین نقطه، یعنی بازوی سیاسی، نظامی، اقتصادی جمهوری اسلامی که همون سپاه پاسداران باشه، انگوش گذاشتید و
تا کنون هم همونجور که می‌بینید نیروهای انجمن‌ها و مردم خارج از کشور حمایت کردن، پشتیبانی کردن در آکشن‌هایی که بوده حضور داشتن. خواستم ببینم که پیام شما، خواست شما از مردم خارج کشور، انجمن‌های خارج کشور چیست؟ سپاسگزارم. A very good question. Keep the pressure up. Keep showing up for the rallies, demonstrating, emailing us, contacting us on Instagram, Facebook, everywhere that you can find. Any way, any means to contact us, keep up the pressure. And this is how a democracy operates. It's when you have the pressure from the people, then you can also, start acting on it. And don't forget about the national governments, because when it comes to foreign policy affairs, it is the national governments that have the competence, legislative competence to take their own decisions, but we can act as one. And that's why tomorrow's rally is also so important, because the EU needs to act as one and not as 27 individual foreign affairs ministers. We need to act as one, as the EU. And my second wish would be is that you get involved in politics, European politics. Because I know that many of us, especially for example my parents, they always dreamed of going back home. But our lives are here, because our children are here, our grandchildren will be here, so we need to be active in the European national politics, also the national level, so we can also influence when we see that things are needed to be changed. So that will be my second wish, actually, that you take a more active part in the national politics, in European politics, in the regional politics, so we can have this base to start with and can influence the political decisions in the future as well. It's very well integrated in Europe and always spoken of as one of the best diasporas that are in Europe. And that is a very good advantage. Many of them are business holders. They are very well educated. They always speak the language of the European countries where they live. And that's a very, very big advantage. And many of them also are in the national medias of the EU countries, member states. And you can use that momentum as well to raise the issue of the freedom revolution in Iran. It's very well integrated in Europe. خیلی ممنون. موقع گفتم هر جایی که تا رسیدیم باعث همین پرشر مردم باشه این طرز مردم. بعضی وقتا میان از ما تشکر میکنن و میگن ما کار نمیکنیم اگه که ما شما نبودیم ما با خودمون کار حرف میزنیم. همین پرشر مردم باعث شد که اصلا مجلس ها حرف ما رو گوش کنن. قبلا هم فعال بودیم ولی هم نماینده دیگه همراهی میکردن. نماینده همیشه باید همراهی میکنن. اگر پرس خبرنگاران یا شما پرشر رو بزنن بالا یا مردم تو خیابون. پرس اینترنشنال پرس هم همیشه میره بالا وقتی که مردم تو خیابون زیاد تعداد هستن. مثلا این مهمترین قدم، این باید ادامه بده. یه چیز ما کاری که ما میتونیم انجام بدیم تا یه حدی راهنمایی بکنیم که قشنگ افیشنت ما بتونیم بریم جلو. این قدرت رو ما چون که توی این دیکتاتور 44 سال تجربه نمیدونیم چقدر قدرت معدود دموکراتی هست. تمام قدرت پاور دنیا دست تو اروپا تو دست مردم هست. واسه همین هم یه درخواست دیگه هم داریم، ما باید یاد بگیریم باید بهتر بشیم. این زمان میخواد، یعنی مثلا من وقتی سخنرانی میکنم میگم حرف هیچ رو گوش ندید، حرف من رو گوش ندید، آقای آخوندی رو گوش ندید، خودتون فکر بکنید و اینکه بعدشون یاد بگیریم، هر بهتر بشیم یاد بگیریم دیگه با این فیک نیوزا چیزایی که میاد، این حمله‌ها که میاد، هم مطمئن باشید حمله‌های شدیدتر هم میاد. ولی الان میتونیم چند مدت نشون داد این حمله‌ای که کردن یک سال پیش، 2 سال پیش این انقلاب شکست می‌خورد. الان دیگه شکست نمی‌خوره و اینکه ما خیلی زود داریم تک تک یاد می‌گیریم، اون رو بعد ادامه بدیم. و اینکه با این پاور همه دارن
مسئولیت هم میاد. یعنی هر تک نفر قدرت داره، مسئولیت هم داره. واسه همین شاید آخرین کلام باشه که با هر قدمی که میذاریم، هر کاری که انجام میدیم، هر توییتی که میزنیم، هر پستی که میزنیم، فکر کنیم این به نفع انقلاب یا به ضرر. I had just one last one, and this is coming from my own experience in Iraq and after the American intervention back in 2003, and also me following certain fights for freedom in the area, in the region. And this is to have an inclusive fight, an inclusive revolution. Meaning, what I mean is, we can be different. Also, as Iranians, you can be different. Some of you are Farsi, Persian. I mean, ethnically, some of you are Kurds, some of you are Azeris, and so Baluchi, and so on and so forth. And it is not wrong to say that we belong to different groups, but our fight is one. It is not wrong that you have sometimes different flags. Maybe the rainbow flag will be also an Iranian flag someday. And to have this inclusion, but also have the same goal. This would be also one of my last wishes that I want to give, besides keeping up the pressure and being united and get involved in European politics, but also be inclusive and not exclude the ones who have a different voice, because their voice is also, it has a place in this fight for revolution, for freedom as well. And they're also seeking freedom alongside everyone else. So inclusive fight, that will be my last. For closure, I really want to express that I'm really grateful to every single one who have did their best to be a part on this revolution. I used to say that we are writing history right now, and we are writing it together. For me, it doesn't matter which ideology you belong to. The most important thing is, what is your destination? The destination for me, for Daniel, and for Abi, is freedom. And freedom is worth fighting for. Freedom is worth to do sacrifices for. And I'm really proud that I can be a really small piece of puzzle in this world, together with my 5 colleagues, together with you, free media, together with every single one. We are doing this together. Don't forget that. Don't forget that. And we are going to success. And I promise you, this regime will be gone soon. Thank you for participating. Woman like to Thank you so much, and thanks for attending our press conference. We will see you all tomorrow in our demo. Thank you. جناب برکنی تموم شد کنفرانس و دعوت کردن که دیگه فردا همدیگه رو دوباره چرایی می‌بینیم، ولی الان کنفرانس تموم شد. سعی این من مایک رو بستم.
ممنون از شما. صدا زیاد، اگر اجازه میدید من مایک رو میبندم بشنم. The guy with the big camera, look at him. Does the audience also take pictures with you guys? Yes. Another big camera. Now it's me. Is that what my thinking? که ساپورت شما داشته باشید. نمیخواین شما Hey guys, thanks for showing up.